Halo semua, hari ini saya ada bersama dengan anak saya yang bungsu, ya, Christy Rose. Dia umur 12 tahun. Sekarang kita dalam perjalanan mau antar dia ke Pramuka. Ich erzähl gerade, wo wir hinfahren. Hari ini saya mau tanya dia apakah dia baca Alkitab, ya atau tidak, dan ya saya akan interview sedikit gimana pandangan anak saya yang bungsu ini tentang Alkitab. Oke. Jadi seperti terakhir waktu saya interview suami, setiap kalimat akan saya terjemahkan karena anak saya hanya bisa bahasa Jerman atau Inggris, bahasa Indonesia dia belum bisa. Oke. So, bist du bereit? Ya, oke. Kamu baca Alkitab? Liest du in die Bibel? Ja. Ya. Ja. Oke. Kenapa kamu baca Alkitab? Warum liest du die Bibel? Also, ich bin ja in einem christlichen Haushalt. Meine Mama ist christlich, mein Vater, also meine Geschwister auch. Irgendwie ist das aus erster Hand, weil gesagt wird, ja, lies in der Bibel, es ist gut. Ya, stop. Sonst kann ich nicht alles übersetzen. Ya, saya baca Alkitab karena mama saya agamanya orang Kristen, papa saya, kakak-kakak saya. Jadi saya lahir di keluarga Kristen dan sesuatu yang normal untuk baca Alkitab. Und ich lese auch in der Bibel, weil oft mache ich es, wenn ich irgendwie Angst habe oder irgendwie gerade eine Zuflucht brauche oder überglücklich bin, dann ist wie die Bibel wie eine Zuflucht. Oke. Saya baca Alkitab itu seperti tempat pelarian. Jadi kalau di saat saya ada rasa ketakutan, saya baca Alkitab, atau kalau saya lagi betul-betul senang sekali. Jadi Alkitab itu buat saya seperti tempat pelarian. Ja. Oke, das war's. Kamu baca Alkitab setiap hari? Liest du die Bibel jeden Tag? Nein. Enggak? Kenapa enggak? Warum nicht? Oft weiß ich nicht genau, wo ich weiterlesen soll, oder ein Kapitel, das nicht interessant war, wird jetzt irgendwie ein bisschen langweilig, weil es mich gar nicht mehr anspricht. Oke. Karena buat saya sulit untuk memulai membaca di mana, dan lain kali apa yang sudah saya baca lama-lama jadi membosankan. Jadi agak sulit untuk mencari bagian Alkitab yang buat saya itu menarik. Meinst du, das ist so Problem für viele junge Menschen? Apakah itu salah satu masalah buat kebanyakan anak-anak muda dalam membaca Alkitab? Bestimmt. Iya, pasti. Ich glaube, es ist besonders auch nicht nur junge Menschen, aber besonders für die eben schwierig, so in der Bibel was anzufangen. Wegen auch der Übersetzung, weil es ja ganz schwierige, so wie die Schlachter. Ya. Saya kira bukan hanya untuk anak-anak muda, tapi juga untuk orang dewasa, karena terjemahannya sulit untuk dimengerti. Und wenn man da keine Hilfe hat, würde es sehr schwer fallen. Also ich habe ja auch Probleme mit sowas. Da was Gutes zu finden. Jadi kalau tidak mendapatkan bantuan dalam membaca Alkitab, sulit juga untuk dimengerti. Jadi buat saya sulit untuk mencari Alkitab yang terjemahannya cocok buat saya. So das ist so, jadi itu suatu masukan buat kita supaya ada yang bisa menerjemahkan Alkitab yang mudah untuk dimengerti buat anak-anak muda. Denkst du, dass
wäre eine Lösung, eine Bibel so zu übersetzen, also entspricht dem jugendlichen Verständnis, dass damit die Jugendliche für sie einfach zu verstehen ist. Es gibt sogar eine, das ist die Volksbibel, aber ich glaube, da gibt es bisher nur das Neue Testament, vielleicht auch schon das Alte Testament, aber das ist so in Jugendsprache geschrieben, also so verständlicher auf jeden Fall. Ja. So, du verstehst die Worte, die da geschrieben sind. Ya, ada Alkitab anak muda, itu dia khusus di bahasa Jerman, namanya Volksbibel, jadi Alkitab rakyat. Itu ditulis dengan bahasa anak muda yang bisa mudah dimengerti, tapi baru ditulis untuk perjanjian baru, perjanjian lama belum lengkap. So, aber insgesamt für dich, tapi untuk kamu secara pribadi, secara umum, ada apa yang paling berkesan selama ini buat kamu dalam membaca Alkitab? Was ist für dich so insgesamt überhaupt, was ist für dich dann wichtig oder was am meisten für dich wichtig geworden ist, in die Bibel zu lesen? Gibt es da irgendwas? Also ich weiß ja, dass ich glaube daran, dass die Bibel echt Gottes Wort ist und einfach Gott so näher kennenzulernen, und es hilft mich wieder auf die richtige Bahn zu lernen. Saya percaya bahwa Alkitab itu adalah firman Tuhan, dan buat saya di situ saya bisa mengenal Tuhan dan membawa saya kembali kepada jalan yang benar. Ada lagi? Es beruhigt mich, in der Bibel zu lesen. Es unterstützt mich so zu wissen, da ist jemand, der deine Probleme, es ist normal. Ya. Es ist nichts Übergewöhnliches, was nicht sein dürfte. Buat saya kalau baca Alkitab itu membuat hati tenang, dan sebenarnya masalah yang saya alami itu hal yang biasa. Was? Oke, terima kasih Christy Rose untuk keterbukaannya. Danke für deine Offenheit. Oke, semua sampai di sini dulu. Nanti ada lagi interview berikutnya. Gak tahu kapan, tapi satu saat akan ada lagi. Oke.